Kokku said kolm ettevõtlikku last, kel on oma äriidee. Maailmas on üle 2 miljardi tegutseva ettevõtte. Statistikaameti andmeil oli 2020. aastal Eestis üle 137 000 aktiivse ettevõtte. Iduettevõtteid on neist 1000. Tänases osas püüame selgusele jõuda, kuidas oma ettevõtte ja tegutsemisega selles pundis silma paista. Üks eristumise viise on nimi. Aga kuidas otsustada, milline oleks üks hea ettevõtte nimi? Mis on nime valimisel oluline? Oluline, ma arvan, et on aru saada, et kelle jaoks täpselt see nimi vajalik on. Et näiteks kui sul on vaja ehitada oma tuntus internetis, näiteks hästi paljud inimeste ees üles, et kes hakkaksid sind inimesena kasutama nagu tarkvara, messengerid või mingid mängud või asjad, et siis see nimi oleks hästi lihtsalt välja öeldav, hästi ägedalt kõlaks nendele, kes sind kasutavad mingid Twitter ja Facebook ja muud sellised asjad. Teiseks on see, et kui sul müüd firmadele, suurtele firmadele, siis nendele jälle peab tekkima tunne, et seal on kuidagi nad usaldavad seda, et seda nime on lihtne välja öelda. Üks oluline asi, mis me ise otsustasime, oli see, et kui ma helistan kellelegi, pankurile kuskile panka, et meil on oma firma, et me müüme, tahaksime sulle müüa oma tehnoloogiat või toodet. Ja siis, kui ma ütlen talle ühe korra, nüüd on keegi välja maalane, ameriklane, inglane, prantslane, kui ma ütlen talle ühe korra oma firma nime, et mine sinna lehele, mine veebileht või mine selline firma, et seda peab kohe aru saama. Ettevõtte nimi peaks olema midagi soovitavalt lühikest ja meelde jäävat. See tihti peale võib ettevõtte nimi ka öelda, mida ettevõtte teeb. Näiteks TransferWise'i puhul me panime selle nime kokku sõnast Transfer ja Wise. Ehk et see teisipidi teeb seda, mis on purgi peal kirjas. TransferWise, raha ülekanded targalt. Brändi nimi tuli meil niimoodi, et me juba teadsime, mis äri me ehitama hakkame. Ja sellel äril oli märksõna. Kuna me tegeleme rahastamise ja asutajatega ja see on rahvusvaheline ja me aitame asutajaid nende teekonnal, siis kõikidest nendest märksõnadest kokku tegi tuli brändi nimi Thunder Beam, mis on nagu valgus kiir asutajatele, rahastusele ja sellele platformile. Meil on tegelikult ettevõttel olnud 3 nime. Ja igal arenguetapil on olnud selline omale sobilik nimi. Et esialgu me plaanisime teenust teha Eestis, siis oli nimeks M-Takso. Siis me juba 6 kuuga avastasime, et me tegelikult tahame ka minna Eestist välja. Läti, Leedu, Ida-Euroopa ja nii edasi. Siis me puutsime nime Taxifyks. Ja see tundus, et tolle hetkel oli hea nimi, sest et me tegelesime taksodega. Ja nüüd, kui me aasta tagasi nime muutsime, siis me tegelikult saime aru, et me ettevõttena tahtsime laiemalt teenust pakkuda mitte ainult autode ja taksodega, vaid tegelikult ka tõukeratastega, toiduveoga ja erinevad muud tooteideed, mis meil arendamisel on, et see nimi jäi lihtsalt kitsaks. Ja teiseks siis transportiäris on toimumas revolutsioon, ehk siis sellised diisel- ja bensiinimootorid on tegelikult järgmistel aastatel suures osas asendumas elektrimootoritega ja Bolt tähendabki välgunoolt. Ja seetõttu siis see tundus meile järgmiseks 10-20 aastaks sobivam nimi. Glanbeedi nimi tuli sellest, ehk et kui me asutasime seda firmat, siis mina ja mu kaasasutaja Ragnar Sass istusime kohvikus ja mõtlesime, mis võiks olla äge nimi sellele firmale. Ja hakkasime brainstormima ja Glan tuleneb sellest nii-öelda gruppitundest, ehk me tahtsime luua väga häid suhteid inimeste vahel, kes ühes gruppis siis töötavad koos. Ja Glan ongi selline perekond, grupp, kes siis koos on ühise eesmärgi nimel. Ja beat on nagu heartbeat, ehk südamelõõk. Ehk et me tahtsime, et aru saada, mis iga inimese nii-öelda südamelõõk on selles hetkel selles ettevõttes. Ehk et aru saada, et kuidas nad ennast tunnevad, kelle on hästi, kelle on halvasti. Ja et oleks see ka visualiseeritud. Ehk et see tuligi sellisest gruppitundest ja ühisest hingamisest. Kui me Co-Moduli tegime, siis me teadsime, et see on nagu äril ettevõte. Ja see Co-Modul tähendab nagu Connected Module või Collaboration Module on ju, et ta nagu... Ta ei pidanudki olema selline brändi nimi, et ta pigem natuke pidi seletama, mida see ettevõte teeb.
Aga kui me jah, nüüd nagu lõpptarbija turule läksime, siis meil on nagu selge, et meil on vaja ikkagi nagu mingit asja, millel, mida on lihtsam juba hääldada, eks ole. Ja aga me hullult tahtsime nagu eesti keelsena seda hoida, et meie eesmärk on ikkagi selle sama brändiga minna nagu mujale maailma. Ja meil oli tegelikult kolm varianti, et meil oli seal vist lõpuks oli Tuul, Sära ja Kõu või. Ja minu lemmik ei olnud Tuul, et minul olid teised lemmikud, aga see Tuul võitis nagu enamuse arvamuse. Ja jah, ta oligi nagu see eesmärk, et oleks nagu hääldatav ja ta seisaks ka mingite väärtuste eest. Ja miks Tuul on hästi lahe, on see, et me jõudsime selleni, et Tuul on see loodusjõud, mis on siis aegade algusest peale inimesi puhtalt liigutanud aast punkti B. Aga mis saab, kui kohe ei tule täiesti geniaalset nime? Või kui ma kohe ei tea, milline minu ettevõtte bränd peaks olema? Kui me seda esimest nime valisime, et siis me kohe ei suutnud mõelda selle peale, et kas välismaal seda nime osataks öelda. Aga jah, tegelikult see ambitsioon välismaale minna meil tekis üsna varajases faasis, aga jah, siis tuli vajadus ka seda nime muuta. Kuigi nimevahetus tegelikult juba, mida suurem on su ettevõte, seda keerulisem on see nimevahetus, et see võib olla päris kulukas. Ja teiseks ka see, et head nime üldse leida maailmas on päris keeruline, sellepärast, et maailmas on miljoneid ja miljoneid ettevõtteid ja enamus häid nimesed on juba ära võetud ja ära registreeritud. Nii et tegelikult on see ka üks paras väljakutse leida selline nimi, mis oleks lühike meelde jääv ja mida sa saaksid ka kaubamärgina registreerida. Et see on tegelikult päris äge väljakutse. Tegelikult ei ole nimi eriti oluline alguses. Et väga sageli alustataksegi selliste näiteks koodnimedega või et sa paned, et selle nimi on Projekt X või projekt Moodboard, ütledki, et selle asja nimi on ja lähed sellega liikuma. Et senikaua, kui sul ei ole miljoneid kasutada, et senikaua on nime vahetamine suhteliselt lihtne. Et kui sul on 10 sõppe, siis nende saad saata maili või üks hommik teevad äppi lahti ja ongi natuke teise nimega ja ilusama disainiga ja neil on hea meel. Siis võiks mõelda selle peale, et mis võiks olla piisavalt lühike ja selge. Mul on üks näiteks selline test, et kui keegi sulle telefonis selle ütleb, kas sa suudad selle õieti maha kirjutada. Et vaata, kui inimesed hakkavad nimedega trikitama, et seal on X-id, Y-id, täpi tähed, side kõipsud, et siis sa tegelikult ei, no, kui sa lihtsalt kuuled seda, siis kas sa suudad selle maha kirjutada. Siis kui sa teed veebi rakendust, siis sageli tuleb vaadata seda, kas domeeni nimi on veel vaba. Äppide puhul see on natuke vähem olulisem, sest siis pigem tuleks vaadata, et ega keegi sama nimega juba seda asja ei tee, et kui on mingi teine noote kaupade turu app, mis on sarnase nimega, et siis on sul raske nagu eristada nendest. Eks siis tänu selle, see nime otsing võib, kui me Topia nime vahetasime, siis meil oli mingil hetkel 200 nime kandidaati, mida me töötasime nagu nädalate viisi läbi ja sa uuridki kõik vastused kõikide nende küsimustele. Lõpuks, kui 5 tükki on käes, siis võid küsida jälle kasutajate käest ka, et helistada ja küsida, et kui selle appi nimi oleks Mati või Kaie, et kumb sulle rohkem meeldiks. Millele mõelda oma brändi loomisel? Võib-olla see sõltub ka sellest, et kus maal see firma omadega on. Et kui on hästi alguses ja sul ei ole, sa ei tea üldse, kas sul see firma õnnestub või see asi, mis sa tahad teha, kas sul päriselt õnnestub seda ellu viia, siis ei ole, ma arvan, liiga palju vaja mõelda selle oma brändi loomisele. Et seal on vaja katsetada lähemate sõprade tuttavatega, kas mul see toode või teenus, mida ma tahan pakkuda, et kas ma oskan seda valmis ehitada ja kas ma suudan seda inimestele pakkuda, kas sellest on kasu. Ja siis ei ole nagu ütleme, selline väline bränd nii väga oluline, et sa ise oledki see bränd, et kui sa ise oled ettevõtja ja teed seda asja, mis sa teed väga hästi, siis sina ise tekitadki brändi. Aga nii pea, kui sa natukene hakkad juba kasvama, sa võtad, sul on võibolla inimese appi vaja tööle võtta, sul on rohkem klienti vaja, kes üle sinu sõbrade tuttavad, siis on hästi oluline, et sina ise ettevõtjana, väikse ettevõtte asutaja ja juhina enda brändi suudad sõnastada ja tekitada oma klientides, äripartnerites ja töötajates usaldust. Et see alguses on see isiklik bränd isegi palju olulisem kui see ettevõtte bränd. Me peame ennast brändima ka innovaatoritena, et me ehitame uut tehnoloogiat. Ja loomulikult me tegelikult ehitamegi, aga tähtis on ka see, et seda välja öelda, et inimesed teaksid seda ja näeksid seda, et me ehitame uut asja, mis aitab nagu neil paremaks saada. Tuule nimeliste elektritõukside ehitamisega tegeleva ettevõtte Co-Module juht Kristjan kuulas Marta ja Karolini äriteid ja arvas järgmist. Selles mõttes, et jumala idee, teed äppi, kõik saavad müüa omavahelisi asju. Eestis on nii palju neid õpilasfirmasid,
tead, vaata iga aasta tuleb neid välja mingi 20 tükki. Kõik teevad oma seda mingit krunni või mingit šokolaadi või mida nad teevad. Isegi Kelly Sildaru tegi krunne. Ja siis nad kaovad kõik ära, sest minu mõelest neil ei ole väga häid kohti, kus müüa. Minu mõelest oli väga hea mõte. Boom. Aga siis panegi nendele õpilasfirmadele suuna just. Aga siis pead mõtlema, kuidas sa sellega raha teenid. Või noh, võibolla see olegi alguses oluline. Võtad kõigi käest 5% vahelt. 10? Väga hea. Teeb elu paremaks. Väga kift. Lima, ma arvan, on nagu mega õige valik. Ma olen aru saanud, et lima on nagu väga teema. Ma ise ei ole väga palju elus limaga kokku puutunud, ainult siis, kui mul on nohu, aga siiski ma olen aru saanud, et lima on noorte hulgas väga populaarne. Tere! Tänaseks ülesandeks on leida Eestis tegutsevate startupide nimedele ja logodele juurde see teenus, millega nad tegelevad. Te olete käinud intervjueerimas väga mitmeid ettevõtjaid, et osad nendest võib-olla tulevad tuttavate, osad on täitsa uued ja võõrad. Me teeme seda Kahoodi vormis, kõigil on võimalus siis võimalikult kiiresti vastata küsimustele. Lähme, jah? Let's go! Eesti iduettevõtted. Millega tegeleb ettevõtte Xolo? Raamatupidamisplatvorm, e-residentidele ettevõtete asutamise teenus või online õppekeskkond. Lähme edasi. Ma ei ole sellest kuulnud, aga kõige sükene, see Xolo tundus sükene, et kõige loogilisem vastus oleks seda. Kõige täpsem vastus oli see. Ma arvan, et see kõlas nagu see... Hästi, vaatame edasi. Millega tegeleb ettevõtte Bolt? Boltide ja mutrite müük, sõidu jagamis ja kullerteenused või elektrimüük? Kõigil vastatud. Martinil olid kiired näpud. Nii, millega tegeleb ettevõtte Timbetter? Kasutatud autode müügiplatvorm, puidumõõtmistarkvara, välkhoonete ehitamise tarkvara. Te jõuate kiiremini vastata, kui ma jõuan lugeda. Martin on väga kiire, proovige tüdrukud ka järgi lipata. Tõidlad kiiresti tööle. Nordic Ninja, millega tegeleb ettevõtte Nordic Ninja? Jõusaalide võrgustik, investeerimine idu- ja kasvuettevõtetesse või turvateenus? Järgmine, millega tegeleb ettevõtte Topia? Tervisetestid, elu- ja töökoha valija või Topsi ringlusteenus? Topsi ringlusteenus. Aeg tiksub. Vali midagi. Miinus ei lihtsalt. Suvaliselt. Super. Millega tegeleb ettevõtte Clanbeat? On koolipere rahulolu hindamise tarkvara, sugupuude uurimise tarkvara või trummihelide loomise tarkvara? Millega tegeleb ettevõtte Pipe Drive? Müügi planeerimine, majade torustiku joonestamine või sõidu jagamine? Super. Müügi planeerimistarkvara. Nemad on ka üks Eesti neid üks sarvikuid, kellest me oleme rääkinud. Millega tegeleb ettevõtte TransferWise? Toidukulleri teenus, transpordi vahendusteenus või raha ülekande teenus? Kõik teavad. Kas keegi on kasutanud ka TransferWise teenust? See ei ole. Ei ole pisut vana vist. Vist see ei ole kindel selles, kui vana sa oled või et mis vanu seal on. Nii. Ja nüüd mulle tundub, et meil on viimane küsimus. Morten praegu on... Ka kaks on veel? Okei. Nii, et Marta Karolin hoogu juurde, saate veel järgi. Nii. Millega tegeleb ettevõtte Veriff?
isiku tuvastamine, õigusabi või koolikaupade müük. Ja viimane, millega tegeleb ettevõtte Co-Module? Online õpikud, moodulmajad ja elektrisõidukid. Kõigile õige, super! Nii. 7 õiget Karoli, super! 8 õiget Marta. Ei, 10 õiget, no, sorry! Kõik 10 õiget. Ja kõik on õiget. Ja kõik vastused õiget Marte! Selles osas saime teada, kuidas mitmed Eesti startupid on oma ettevõttele nime valinud. Nimi ei pea olema valmis sõna, vaid see võib olla mitmest sõnast koosnev liitsõna, hobiski omadussõna või täiesti nullist välja mõeldud uudissõna. Oluline on, et seda oleks lihtne hääldada, sest siis jääb ta ka paremini meelde. Arvestades iduettevõtete rahvusvahelist haaret, on startupide nimed tihti ingliskeelseid, aga on ka neid, mis just selge ja hästi kõlava eestikeelse sõnana oma eksootilisusega silma paistavad. Ja tegelikult pole sellest ka midagi, kui koha alguses ei tulegi seda kõige paremat nime. Kui ettevõte pole veel päris suureks kasvanud, siis on nimevahetus üsna hõlbus. Sarja viimases osas läheme uurime, kuidas oma äriidee arendamiseks kapitali kaasata ja kust endale sobilikud investorid leida. Saates osalenud Vista lapsed. Orten Siimar, Karolin Kägi, Marta Johanna Tammister. Startup saatesarja toetati Startup Estonia programmi raames Euroopa Regionaalarengu fondi vahenditest. Külasta meie veebilehti vista.vivita.ee www.vivita.ee